Papita pafupifupi zaka makumi asanu ndi atatu 80 pamene dziko la Malawi linayika ganizo lomanga sikimu yayikulu ya ulimi wa nthilira ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Ganizoli linali limodzi mwa mfundo zitatu zachitukuko mu ndondomeko yotchedwa Shire Valley Project imene idakhazikitsidwa mzaka za ma 1940. Stanley Kaina ndogwirizira udindo wamkulu woyang'anira project ya Shire Valley Transformation ndipo akufotokoza zambiri. Ukamawerenga mabuku mwakuti Shire Valley Transformation Programme inayamba kukambidwa chaka cha 1941. Pali engineer wina amene amatchedwa Edgar Kantbach amene anthu ambiri amaganiza kuti amene ndipe palimene analemba ndi amene tinganene kuti ndi amene anayambitsa maganizo amene wawo. Project imene ananenayi ankaganiza kuti pakhoza kukhala mwayi woti mtsinje umenewu atseke pena pake ndi kuyika bridge yoti madzi aziyenda mosaononga iyayi. Ankaganiza kuti bridge imeneyi ikhoza kukhala paliwonde paja. Ndiye amaganiza zitukuko zake ziwiri akuti kukhozanso kukhala mwayi womanga mphamvu zamagetsi kumusiku. Tikamanganso mphamvu zamagetsi zimene zizo paja zikakhala za madziwo amangodutsa ndiye kuti madziwo saonongeka apita bekuti kumusiko. Ndiye kumusiko tisangowalolanso kuti azingoyenda ndiye pamene ankanena kuti kumusiko kukhale Lower Shire irrigation project. Project imeneyi mbiri yake mukawerenga mabuku ambuyomu idayembekezeredwa nthawi yatsamunda. Koma zifukwa zina ndi zina idakanika. Koma anzathu amene timayenera kupanga nawo mwina mondondozana opanga mphamvu ya magetsi idapita patsogolo. Ndiye chama 2007-8 tinadza panga kafukufuku wina kunena kuti okay tiyeni tiyeseso project ichi. Ndiye tidapeza kuti tikhoza kutengera madzi ku Hamilton kuntunda kwa Kapishira. Koma tili pafupi kuti tiyambe kumanga. Chifukwa apanga ndi tenda yoti ma contractors apange. Tidapita nawo mene kuja padaoneka mwina izizi panafunika tifasilire bwinobwino. Padadzabweranso mfundo yoti madzi koma adzakwana kuti muthirire komanso mphamvu ya magetsi. Ndiye inaso panga kafukufuku wina kuti Shire thaya itali yotere amaphwera motani. Kodi vuto limene lingabwere ndi lotani. Ndiye padapezeka kuti tapanga ma studies amenewo tapanga fuku amenewo atapange kafukufuku lezo tayi madzi ndokwana. Kwa zaka zambiri anthu amchigwa cha mtsinje wa Shire akhala akuyembekezera kumangidwa kwa ngalande za ulimi wa mthilira. Anthuwa amadalira ntchito za ulimi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ngakhale amakumana ndi mavuto monga kusefukira kwa madzi komanso ng'amba chaka ndi chaka. Alimi ambiri ankatenga nkhani ya ulimi wa nthililawu ngati nkhamba kamwa chabe, kotero kuti ambiri adataya chiyembekezo. Ngalande idayimva ndili mtsikana tangobala mwananga m'bodzi koma ngatachimbira bi ndiye ndadzamva kuti ngalande idzabwera mudzathandizika nayo. Ndiye ndimangoyang'anira nthawi yonse mpaka na nthawi. Ngalande ito lidamba kuimva kale makolo athu amatiuza kuti cholinga ati cha sikimoyi angalengetse kutsogoloko boma adzayiganizira kanthu kena. Ife ndiye pasadapitilirebe zaka zingapo zimene zadutsa pakati ndi pamene timayamba kumva kuti kunoko kudzabwera chingalande. Kafukufuku wokonzekera zomanga ngalande ya nthilirayi wakhala akupangidwa kwa zaka zambiri ndithu. Akhaira akufotokoza zambiri. Pamene timadzalandira ufulu woyima patokha ndipo Dr. Kamuzibanda nkudzakhala president woyamba kukuoneka kuti ankadziwa mapulani awa chifukwa
sipanapite nthawi pamene anamboganiza kuti kodi Shire Valley project ija ili kuti bwanji tiyambe implementation. Panali zambiri zinthu zimene anthu amaona kuti sakuzimvetsetsa ndipo alibe chikhulupiriro choti zimene zozo nzotheka. Ndiye chifukwa cha chimene chicho amapitirirabe kuchita kafukufuku. Koma chitafika chaka cha 2008 makobidi anapezeka ndikukhulupirira kuti ndalama yakidacho kwa African Water Facility. Ndiye anachita hire consultant dzina lake otchedwa Kodi kuti atachita kafukufuku omaliza atidziwitse ngati nzotheka kupanga irrigation scheme kuchikwawa ndi nsanje. Kodi atamaliza ntchito imeneyi ananena kuti nzotheka ndithu, koma panafunika pakhale kafukufuku wozama kwambiri kuti ngati pali mavuto ena aliwonse amene angabwera tizitha kuti tikuwadziwiratu. Udzafika 2012 African Development Bank ananena kuti tisanapange kafukufuku wozama uyu bwanji tipangeka kafukufuku kakang'ono chabe kongoti tingotsimikiza chifukwa tikayikamo ndalama za kafukufuku wozama kwambiri tizikhale kuti titatsimikiza kale kuti izi nzotani nzotheka. Ndiye anapereka ndalama yawo pamene kafukufuku wina anachitika. Kafukufuku amene iyo anatsimikiza kuti kupanga ulimi wothilira chikwawa ndi nsanje nzotheka. Ndiponso ananena kunena kuti tinene kunena kuti kukula kwa malo amene angatheke kuchita ulimi wothilira kumakwana 43,000 hectares. Ntchito yomanga ngalande ya ulimi wa nthilirayi idakhazikitsidwa mwezi wa March 2020 ndipo kumanga kudayambika mu April chaka chomwecho. Bank la dziko lonse, World Bank, ndi bungwe limodzi limene layikapo ndalama zomangira sikimu ya Shire Valley. The Shire Valley has been discussed many times before. In fact, if you look at history, the first discussions were in the 1940s. It never happened. When I was here in the 80s, there was another study being completed, again to develop the valley. But then large-scale irrigation went out of favor in the world, and again it didn't happen. So I'm very pleased that the World Bank picked this up again at the request of government in the about 7-8 years ago, and we're starting to see the results. I remember many times we went to Paramount Chief Lundu, and he almost kicked us out of his house because he said, "You people, you just come and you waste my time. I will never see anything happening in the Shire Valley." So now, of course, the chief is happy, and we're all happy because we're seeing the progress. The intake is under construction, the main canal. The second part of the main canal, another 46 kilometers, is about to start. So we're really starting to see the change in the valley. But this is just the starting point. Transformation is not happening by just having an irrigation scheme. The water has to be utilized, the water has to be managed well, and the water has to be used for crop production. So there's still a long way to go, but the beginning is very encouraging. We are very pleased to see this development. It's more or less on schedule, as planned. So really a good start, and the people now are very happy, and all the people you speak to in the valley, from the head administration, the district administrator, all the way down to maybe the poorest person in the valley, they see this change now, and they really want to participate in this. Kubwera kwa ulimi wa nthilira kudzabweretsa kusintha kwakukulu ku ntchito za ulimi ku chigwa cha mtsinje wa Shire komanso dziko lonse la Malawi. Mawu yoti transformation ndikutanthauza kuti kumene kudzasinthika kudzachitika chitukuko chimene anthu sanachione. Ndiye transformation. Ndiye tikamanena zimene zizo anthu azidziwa kuti kodi zimene zidzachitika bwanji. Ndiye tili m'magawo atatu ochitira zimene zozo. Choyamba nchoti madzi amene akupita kumene kuchoka pakapitira damu ayenera kumanga ngalande nditi migulu ting'ono topita m'minda ya anthu. Chimenechi ndiye number 1. Kopanda madziwo transformation yositani sitheka ya. Chachiwiri ndichonena kuti
Tsono mukangopatutsa madzi upititsa m'minda mwa anthu, kodi kumeneko anthuwo ndiye azikatani kalimidwe kake? Mwinatu apa mungoononga ndalama. Ndiye potengera malamulo amene alipo yatsopano yokhudzana nzamalo monga Customary Land Act, tinaona kuti chimene chingachitike chofunikira kwambiri ndi choti ifeyo tionetsetse kuti anthu onse ali ndi minda dera limeneli akhale ndi umwini wa malo awo. Chifukwa akhala ndi umwini wa malo awo ndiye kuti akhoza sumapanga ziganizo zoti kodi malo angawa nkhoza kuwatukula motani. Gawo lomaliza nkofunikanso kuti anthu akadzati madzi abwera ndipo akhala pamodzi afuna umalima ulimi wa masiku ano, tidzaonetsetse kuti misika ilipo. Ndiye gawo lachiwiri likuonetsetsa kuti alimi amenewa tasinthe azigwira ntchito yawo ngati business. Koma akatero ndiye kuti kukhala zokolola zochuluka zedi, mbewu zosiyanasiyana zoti zikhoza kusowa msika. Ndiye chifukwa kenso akuonetsetsa kuti misikaso ikhale yopezekeratu. Akamalima azikhala ndi business plan imenenso ikusonyeza kuti ichi kwakuti akuchifuna, ichi zimene akulima pamenezo nzoti zikufunika, misika yake akuidziwa, ndipo sagwirizana kale ndi anthu kuti adzagula ndi awa ndi awa. Kumangidwa kwa ngalande za mthilira kwabweretsa chiyembekezo kwa alimi ambiri. Mmadziwa amene akunenawo ndiye adzatithandiza chifukwa ng'ambayo nanga sitimbasowa madzi kuti zimene tadzalazo zikhale kanthu. Ndiye apo anthu tizingopatutsa basi yoncho ndiye tikuona ngati kuti tidzathandizika ndithu. Project imeneyi nkhani yayikulu ndi anthu akulowa Shire. Anthu amenewa achitenge chinthu chamwayi kuti project yafikira, akumana ndi mavuto ambiri chifukwa cha mavuto a njala, osati chifukwa cha kufuna kwawo koma mwina chifukwa cha nyengo. Ndiye ichichi ndi chinthu choti iwowo achitenge ngati chawo, asachitenge ngati cha bomayi, achitenge kuti ndi chawo, achisamale kuti chigwire ntchito kwa nthawi yayitali. Ndi chinthu choti boma layikapo ndalama zambiri, ndi ngongole si ndalama zaulere. So akuyenera kuchilimika kuti pakutero cholinga cha project imeneyi chidzakwaniritsidwe. Nawo mafumu ndi okondwa ndi ntchitoyi chifukwa tsopano anthu am'madera mwawo adzakhala odzidalira pachuma komanso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku kudzera mu ulimiwu. Chitukuko ichi sichichitika kuno ku Shire Valley kokha, chili madera ambiri ku Karonga, chiliko ku Phalombe, chili madera ambiri. Kotero kuti madera mwanza athu mmene muli madzi zikupita komweko, achoveka, athandizika, komanso mausiwa ena ndi ena, mavuto ena ndi ena achepa. Tithokoze kwambiri pamene papo boma kuti inaganiza kuti chinthuchi chiyambikedi, ndipo chayambika, chichitheka.